Cha salo State Bank of India Jompuijala branch ni saktharmung bai Hambai Group ni chaitokmungo Jompuijala branch o khlaijakha wak rinani bagwi amchaini lukurokno lakai rwmung panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha State Bank of India South Zone ni Regional Manager Dipok Chandra Das, manjakha SBI ni DY Manager Padma Debbarma, Hambai Group ni Chairman Rajesh Tripura tei Jompuijala SBI branch ni Branch Manager James Debbarma akosong. A salo bebagwi khorok 13 lukurokno rwjakha wak rwnani bagwi lakai. Hukba khlaimani loge loge nogo kuchuk beremni dal bidal mal mata rimani bisingtwi rang puisa ajoi manani naharmungo cha salo State Bank of India Jompuijala branch ni saktharmung bai Hambai Group ni chaitokmungo Jompuijala branch o khlaijakha wak rinani bagwi amchaini lukurokno lakai rwmung panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha State Bank of India South Zone ni Regional Manager Dipok Chandra Das, manjakha State Bank of India ni DY Manager Padma Debbarma, Hambai Group ni Chairman Rajesh Tripura tei Jompuijala SBI branch ni Branch Manager James Debbarma akosong. A salo pandao bebagwi khorok 13 lukurokno rwjakha wak rinani bagwi lakai. Baniya tei hukba khlai thani lakai rimani bisingtwi kami amchai lukurokno bobo hai khe chubachu khlai tong State Bank of India, abono tei pandao manjaknai lukurokno kok sawi khna rwkha State Bank of India South Zone ni Regional Manager Dipok Chandra Das tei State Bank of India ni DY Manager Padma Debbarma. बहुत खुशी हुआ कि आज का आप लोग का सामने में आने का मुझे मौका मिला। मैं चाहता हूँ कि हमारा बैंक का जो बहुत सारी स्कीम है, वो आप तक पहुँचे। उसका लिए मैंने राजेश त्रिपुरा जी को भी शुक्रिया अदा करूँगा, क्योंकि एक डेढ़ महीना पहले हमारा सीजीएम यहाँ में आए थे, तो उनका आने के बाद हम गवर्नमेंट का बहुत सारे स्कीम जो इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए हम लोग योजना बनाए, उसका आधार पर हम चाहते हैं कि मैक्सिमम त्रिपुरा को जो economic revival package Government of India को उससे और मेरा कॉर्पोरेट सेंटर मुंबई का तरफ से इस स्टेट को एक एग्रीकल्चर को और एमएसएमई में सबसे आगे ले जाने के लिए जो प्रयास करना है, इतना दिन से जो हुआ है उससे और 1000 गुना ज़्यादा करने के लिए हम लोग कुछ योजना बनाया। उसी योजना के आधार पर हम लोग एक दिन उनसे मिले भी है, हमारा कोलाटल होटल में हम लोग थोड़ा सा छोटा सा मीटिंग किया था और हायर ऑफिशियल भी था उसमें, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का, फिशरी डिपार्टमेंट का, animal husbandry department का। सब हम लोग उसी दिन से, मतलब नेक्स्ट दिन से हम लोग थोड़ा थोड़ा काम शुरू किया, कैसे आप लोग को तक पहुँचे। तो वही दिन आज आ ही गया, आज हम आपका सामने में आने का मौका मिला। तो मैं चाहता हूँ कि जो स्कीम लेके हम लोग अभी आज का, आप लोग आज के दिन में आए, जो यहाँ के लिए जो स्पेशली ये जम्पुईजला ब्रांच का अंदर में जितना गांव है, मैं चाहता हूँ सब गांव में जो पिगरी को, हाइब्रिड पिगरी जो है, साइंटिफिक वे से पिगरी प्रपोजल करके कैसे आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ होना है, उसी के आधार पे हम लोग, बैंक आपका साथ है। बैंक चाहता है कि आप बैंक से लोन लें और बैंक का लोन लेके वो जो systematic fund scheme है, पिगरी लोन है, उसको अच्छा तरह से इम्प्लीमेंट करें और उसका लिए एनजीओ जो है हमारे group, they are also helping us। तो मेरा एक कंडीशन उनको साथ ये है कि they will, आप लोग का गांव गांव में जाएंगे, सर्वे करेंगे। मेरा बैंक का branch manager field officer भी जाएंगे, हम भी माला के जाएंगे, हम सर्वे करेंगे कैसे उसका शेड बनाना है, उसका प्रोजेक्ट कॉस्ट क्या होगा, उसका पिगलेट कहाँ से आएगा, कॉस्ट कौन होगा, सब कुछ बनाने के बाद जो स्कीम है उसी स्कीम के आधार पर हम मैक्सिमम लोन आप लोग को देने के लिए हम लोग तैयार है। लेकिन एक बात है कि आप लोग का भी उसी जिस तरह से हम लोग आगे बढ़ा है, आप लोग भी उसी तरह से आगे आइए और लोन ले और उसको सही ढंग से बैंक का पैसा भी रिफंड करें, सो that आपका एक एक, हम लोग का अभी जो अप्रोच है क्लस्टर अप्रोच, गाँव wise one village will हम लोग सिलेक्ट करेंगे एक गाँव, उसका गाँव में हम लोग पहले इंस्पेक्शन करेंगे, किसका किसका अपना जगह है, अपना जमीन है, अपना नाम पे है, पहले प्रायोरिटीज में उनको करेंगे, उसको हम आइडेंटिफाई करेंगे, उसको जो टेक्निकल नो है उसको हम लोग देने का प्रयास करेंगे और हम Kok sana naima khe hai se norok saima khna chini regional manager sir, regional manager wngkha bo chini ekdom Tripura ni, bo wngkha jotoni chwngno nai tongnai, Tripura ni jotoni kotor. Bo onek kok saka norok hoito buji khna, bini a kokno twi ang tei kisa amno sukrubwi sana naio. Hwnkhe chini branch manager James bo bo amo sai khna rikha. Chwng jekunu jinis hwnkhe chini financial literacy ekta tongna nango. Financial chini saimana nango chwng tam khai tamo khai. Ebong financial chwng jokhon wngkha khaitani hwnkhe chwng tamo onek somoi chwng saimano, saima phano din ki din onek change wng tongo. Hwnkhe amno twi chwng tei kisa sai de mano, tei sai de mano, amno chwng tei yakoi kisa kok thaisa thaini oro salaina nai. Hwnkhe tini wngkha deposit ni loge loge chini oro tongo tamo loan tongo. Loan wngkha bibhinno dhoroner tongo, amtwi haino deposit bo bibhinno tongo. Tar moddhe oro thaisa thainwi tini bishesh kore jeta chwng oro sana nailaima hwnkhe hai se jen oi je wak riwi yakoi, bahai khe chwng rojgar khai yakoi chwng obo khe man, sonirbhor wngman. Sonirbhor nijini yak niji bahai khe bwchai man, nijini family no bahai khe obo khai manna. Tini ang jodi wak paina hwnkhe ani rang nangnai. O rang jokhon nangana, hwnkhe aphuru hwnkhe chwng bank amo nongno loan rinai. Hwnkhe nora loan nahamani pore hwnkhe nok wak to rinai, wak to khalai yakoi, aste aste bank no ma sunai. Loan mane no amo sujaknai ja. Amo kintu ono daina. Loan amo mano ma sunai. Hwnkhe ang tei nijino amo financial mane discipline o tlangna nangana. Acha. Loan nahar yakoi somoi moto sudi. Tini na je loan 2 lakh, 3 lakh, 4 lakh, 5 lakh jesa phano nahadi. Amo anti khaite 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 hwnkhe nono teibo chwng in future o teibo kwbangma jate rimannai jat wngthung. Amo chwng bo naio. Karon chwng khe ek jaga tongya. Tini jesa khaima khe khwna tiki jate khaimano amo sob somoi uansukna nangana. Amo hwnkhe ani kwcharmung. Hwnkhe ei je jodi baksa baksa hoito babina. Mane baksa baksa babina mane oro ya phano chwng amtwi nugo. Are bank ni rang suya phano wngana. Kintu suya wngkha khe tabuk emon ekta system, CIBIL hwnwi ekta system tongo. Nwng jesa phano jesa jaga phano loan nahadi, amo kintu nwng tei manjak thansinai. Tei kunu jaga nwng kintu naha manglak. Nini bwsa bwtwi no jokhon nwng porinai emon bo wngmano, nini bwsa sangathik mane kaham. Doctor porina nangana, bini bagwi loan nahana nangana, nono chubanai. Kintu jokhon nukha nini amo CIBIL hamliya, hwnkhe kintu nwng aro no hoite bal thanai. Hwnkhe o CIBIL no bo nok bokhorok tongna nangana, age CIBIL tibil hinwi kwswk kwrwi. CIBIL jinis hwnkhe tamo, jesa jaga phano nwng loan nahadi, nini amo nwng thik babe jodi suya hwnkhe aro effect khaio, aro nukjago. Are bini oro motwi hamya hwnkhe aphuru khe amno chwng rinai. Hwnkhe amono bokhorok tongna nangana. Thik ase, ang loan nahakha, somoi moto ang sui thanai, bobishoto ang tei mannai, tini 4 lakh, 5 lakh, olo 10 lakh, 20 lakh, amtwi dinke din kintu bari tongo. Norok onek borok norok saimanna agi naidi, chakri khaikhe bo bwswk beton 600, 700 amtwi saimano, ta waisa half doro bo nai ekdom bini 20 ni upor. Hwnkhe amtwi haino loan bo haino, tabuk 5 lakh tong phano, in future amo 50 lakh phano wngmano. Hwnkhe 50 lakh no manna bagwi hwnkhe chwng tamo khaina no, iko, amtwi khe nwng ekdom discipline way to nang phainai. Hwnkhe amo wak, amo loge loge tamo tongo, fishery tongo, nini, mane loan nwng nahakha mane amo onek dhoroner subida tongo. Ta nini gana nwng naina nangna ani ta bobo ani subida wngno, joto borok kintu joto samung maya. Baksa tok rinani bagwi bo ekma expert, baksa ani bagwi bo expert, baksa wak palinani bagwi bo expert. Je jekhane expert, amono tei mana mangtonai. Hwnkhe sob somoi amo to nwng wngkha wngnai no, tini ang mwswk rang nahakha, wak palikha, wak to tonnai no. 6000 ni jodi paikhe amo mane bisa, der bosor wngkha khe amo 30-35 hajar ri phal mano. Hwnkhe iko amtwi khe lab khaina nangna, amo to nini kaisa o se, ek loge nwng kwbangma rikhe nini onek lab, nijini yakungo niji ma bwchanai. Amtwi. Hwnkhe sir teibo saka, amo bade no, tamo no sir a kok bo sai kwlangkha, joto nini norok account khulukdi. Account khulukma loge loge no kaisa o insurance hinwi kaisa tongo. To, a insurance khe bwswk tamo amo, sir bo saka 12 taka se joto, bwswk only 12 taka. Kono jodi accident jodi wngkha khe, bo kintu 2 lakh rang mannai. Hwnkhe 12 taka to bosoro se, no maso ya, maso ya. Bosoro nwng 12 taka khai khe nwng kono jodi wngkha khe ek bosoro bisa ni bising, erpore te bisa o teisa amo renewal wng tongnai ta. Hwnkhe mane 2 lakh taka mannai. Tei kaisa tongo 330 taka. Thachini khe amo tamo 12 taka, amo 2 lakh. Kintu amo khe tamo accident wngwi thwikhe se. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe nini tamo 330 hwnkhe amo tamo, amo khe jesa wngwi phano thwi tongo. Kintu amo bo mannai. Amo khe amo mannai. Hwnkhe amo sara teibo tongo chini bank ni scheme o. Nini o je pai hinwi tongo. 100, 200, 500, 1000. 100 rikhe nini 2 lakh, 200 hwnkhe 4 lakh, 500 10 lakh, hwnkhe 1000 hwnkhe 20 lakh. 1000 ekbar tan kwlang khe nini aswk problem tongna koi ya bosoro se. Hwnkhe amo nwng je kunu jodi accident wngwi jodi kunu wngkha khe 20 lakh rang mannai. Onek kaham amo. Amorok norok khai tongbai di. Chwng to jotono keboni kintu kebo saimaya buphuru tam jani wngthang. Baksa oi je ahani him thangma se thutai kwlang thangjago. Bike chalok khe nang khaina nang emon ya. Ang him thang tongma se ano thutai kwlang thangkha, amtwi bo wng thang mano. Obo wngkha amtwi. Nwng bicycle chalok thang tongo. thutai kwlang thangkha, thwikha. Amtwi rok. Amorokno khai tongna nangano. Abo hai kheno lakai rwmani pandao lakai naharmani yagulo rang phaisano baniyani soi samungo thepaui bahai khe kwbangkuk rang phaisa ajiui mannai. Abono tei saui khna rwkha Hambai Group ni Chairman Rajesh Tripura. Chwng tini Hambai Group rok tini o jaga kwdwrmani karon kaisa no je chwng tabuk ITR tamo se saimaya chini Tiprasa rok. What is balance sheet saimaya. Tamo CIBIL tamo hwnwi tabuk oro swngkha hwnkhe 80% borok se CIBIL tamo saimaya. Chwng age loan na laio. Loan nawi obono suya. Hwnkhe tamo khe are bank ni rang se bwle chwngno kebo phai saphainai kwrwi. But omo haiya. Nini record obo phai phainai. Nwng je jaga phano nini tabuk adunik jug wngwi thangkha. Aadhaar card, PAN card, tok kheno nini full history nokhorwi phainai. Bo se belai important no sir bo belai no o important kok no sai khna rikha norokno. Tabuk je piggery loan o phaimani je chwng je tabuk piggery loan rina nai tongmani ba first of all obono tei ang sanai kisa. Obo khe tamo chwng kwcharo ma phaimani khe bank tamo hin ang rinai loan. Ang gosio loan rinani. But o borok je o rangno tilangwi o samungno khainai obo tamo guarantee tong? Obo to nwng tilangwi oino samung phano khai mano. Bo tilangwi je wak nokni bagwi tilangkha, wak nokno tangnai, wak painai hinwi tilangkha, wak no painai. Bo dukano painai. Bo jagao painai. Angkhe bini wak thwi thangkha le. Oboni sabo security nanai, obo tamo guarantee tong? Obono koyekta part phai tongo o jagao. Hingkhe bank no Hambai Group bachai thangkha tamo saka, chini khe not profitable society. Chwng tamo bachai saka je chwng tongo kwcharo. Chwng bini kagoj thik khai rinai, bini nogo visit khainai, together bank. Tarpor tamo khainai, at least bono nok tangwi rinai, wak bo tonwi riphainai, bini insurance bo khai rinai, wak thwi phano jate bini rang back mannai jat. Tei je wak thwi khe to bini wak se kwrwi khe bo bahai khe sunai ba o rang no. Bo sunani khe tamo nangnai, bini wak nangnai. Wak ba khe se bwsa phalwi se bo rang no sunani teisa. Most important khe nini wak no se kwthang tongna nango. Khe thwi thangkha khe teisa phaina nangnai o wak o jaga ni o jaga o no. Khe tamo wngkha bini bagwi hwnkhe insurance tongo. Insurance coverage khai nwng teisa o wak no kiphilwi mansinai. Tamo nini wak bwsa banai, tarpor se nwng o loan ni kaisa motive chwng je tabuk BM sir bo sai khna rwkha, sir song bo belai khe obo important no kok sai rwkha je bahai bai khe omoni kaisa obo khe nwng 1 year monitor ma rwna je age hai system kwrwi je nwng loan na khe no phainai masini simi installment rwi ma sunai. Nini wak se bai ang khe nwng boroni income bai obono sunai ba. Nwng interest tandrap simi no, but interest le nwng ma rinai. O interest no nwng tanmani moto khaiwi rang kisa tonwi ridi nini account o, je loan manmani amount o. Ar o baki je obo tongnai, nini tamo kamung, nini wak no nwng adar charwi tongdi, kaham khe no palogwi tongdi. Bwsa bakhe se nwng teisa o bwsa no phalwi o bank o rang joma riphainai. Bini kaisa part installment khaiwi ba nwng bwswk joma rina muchuk manager bai phaiwi nini wak tini 1 lakh phalkha hwnkhe nwng 1 lakh no joma rwui swkang joma rigra di. Tarpor nang khe nwng tilangwi thangdi teisa o jagani. Je sir ang oroni aswk nango, 50,000 nango, nwng 50,000 tandi. Amtwi hai khe nwng circular khaiwi ma thangnai. Yakhe nini CIBIL chaya wngwi thangnai, nwng tei jibono kunu jaga loan manliya. Jemon sir samani je education ni bagwi bo. Nini bwsa jodi talent tongkha hwnkhe tabuk kunu jaga nwng kwchana nangya. Nini pukur tongo, nwng kwchana nangya. Jemon chini age tamo pukur tongo, chini resources kwbangma, chini land kwbangma tongo. But o jaga o khunti kaisa kaina hwnkhe se chini o khomota kwrwi wngwi thangsio. Tamoni kwrwi wng chwng? Kwrwi wngmani khe chwng support maya. If bank ni support mankha hwnkhe nwng tini loan nawi bo nwng je bwkha kai tongo je ang o jaga o ani pukur tongo, a khiklai kha hwnkhe no ang sapta o ba mas o ano phalwi ang teisa rang mano. Hwnkhe nwng niji rang bai khaikha hwnkhe chini Tiprasa rok tamo belai khatio, but bank ni rang bai khe khatiya. Are obo to mangna manmani, mangnaiya, omo public revenue rang se, public ni rang se obo. Nini ani rang, jotoni rang. Nwng obono kiphilwi ma rinai, o mangnaiya kuno. Ba neta no thang saikha, "Sir, ano kaisa bank nai rwdi," pressure bai nwng bank ni rang twlang thangkha, bank o rang riliya. Obo kintu neta thangnai phainai, manager thangnai phainai, officer thangnai phainai, but nini khata o le obo add wngwi tongnai. Nwng thwi thang phano nini bwsa bwtwi busuk obono sui thangna nangnai. To tamo bini wngkhe tamo wngnai bank o kaisa nwng corrupted proof wngwi thangnai je nwng loan nakhe riya, nini khandan bwsa bwtwi porjonto se ma sunai. Pandani paithago a salo bebagwi khorok 13 lukurokni yago wak tei a rwmani bagwi 5 lakh ni lakai yaphar rwkha State Bank of India South Zone ni Regional Manager Dipak Chandra Das. Bwskangni salo bebagwi khorokba lukurokno wak rinani bagwi jotono 5 lakh khe lakai rwjakna thangwi tongo hwnwi saklaikha Hambai Group ni Chairman Rajesh Tripura. Bureau Report, Chini Khorang.